Misie Banmali, enn ti reaksion a so konsernan le bidze? Wi, seki mo kapav dir ki se malgre COVID-19, malgre ki'nn servi boukou COVID-19 pou zistifie sertin kiksoz, mo trouve se enn dan bann bidze ki'nn pli, kouma dir, fer avek le pli mank de serye ki ena pou Rodrig. Bann Rodrig pou apel sa enn bidze kas lagel. Parski pou trouve ena bann skim ki finn met an plas, me sef komiser, komiser finans, on dire li finn koz, koz, fer bann skim, me li pa'nn dir konbien lamone inn mete ladan. Sa, alafin, li dir ki COVID-19 scheme, li pran 50 milion roupi. Me se enn badinaz. Kan nou kone konbien dimoun Rodrig ki pou perdi lanplwa, kantite dimoun ki pa pou gagn travay, li dir 50 milion roupi. Mo trouv babo, li ti bizin depas 100 milion, vwar 200 milion roupi, parski la nou pe koz sirvi bann dimoun, dimoun ki pena travay. Lor la ki ti bizin met lepake. Me avek 50 milion roupi, sorry, se enn badinaz. Dezieman, sa bann zafer ki'nn mete pou lagrikiltir la. Bon, ti pe dir, mieux vaut tard que jamais. Me la osi, li mank enn, trouve enn mank flagran dankadreman. Komision Lagrikiltir ena tou bann fasilite ki ena, tou bann teknisien ki ena. Ou pa kapav dir dimoun ale al fer so bann ti rezervwar, hein, al fer so bann teras, kan dan lagrikiltir ena so bann teknisien. Met enn lekip an plas, ou ale, ou al ankadre dimoun la, ou met larzan ki bizin, ou fer li. Se koumsa ki nou fer enn travay serye. Pa nek dir dimoun, me ale, al fer li par limem, gete ki manier li pou fer li. Right? Bizin enn bon ankadreman. Donk, an de mo, vwala ki mo ena pou dir. Me bann gran proze, prefer mo pa koze. Parski sak lane nou trouv nek mem zafer, mem zafer, me pena okenn swivi. Lepor, laeropor, nou fek trouve ki, dapre rapor lodit, finn depans 40, preske 40 milion roupi dan vid pou fer enn letid ki pa'nn servi dan nanye. Me la, nou nek tann dir ki lepor ek laeropor pou fer, me nou pa kone kan pou koumanse. Me savedir pa pou ena okenn gran proze ankor ki pou fer la. Apre preske 6 an la, okenn gran proze pa pe fer dan Rodrig. Donk, akoz sa ki mo pe dir, ki se enn bidze kas lagel, enn bidze ki pena serye ditou ladan. E malerezman, vi bann konjonktir ki, nou konjonktir aktiel, nou pe trouve ki bidze la, li pa rasiran ditou. Nou tre desi de sa bidze la, parski nou ti panse ki se enn bidze ki pou relans vremem lekonomi Rodrig. Nou trouve ki ankor pe pans, mo le dir, tipti, pe pans, pe pran bann mezir paliatif, me pa bann mezir a long term, pou tir Rodrig kot li ete, parski nou pe viv bann sitiasion difisil dan tou le sekter, hein. Ke se swa dan lagrikiltir, bann peti e mwayenn antrepriz, bann peser, dan tou sekter, nou pe trouve ki se enn bidze ki pa'nn reponn a latant lapopilasion, e sirtou, mo le dir, dan sa konjonktir ki pe viv an se moman.